Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv kuj yuav los hais ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Txoj dab neeg ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg dab uas yog mus yos hav zoov poob rau dab xyw teb chaws. Nyob rau lub caij nyoog ntawd ces txawm muaj ib lub zos, lub zos no tsuas yog muaj li tib cuab kwv tij nyob xwb, nws yeej tsis muaj leej xeem Hmoob los nrog lawv nyob li. Muaj los muaj cov yawm yij dab laug tej ntawd thiaj li los nrog lawv nyob xwb. Ho yog lawv yog yuav poj niam los yuav txiv ces yeej yog Hmoob lwm qhov tuaj yuav thiab lawv mus yuav lwm qhov los rau hauv xwb. Nws kuj tseem muaj ib tug tub uas Tub Choj. Tub Choj no mas nws yog ib tug tub uas nws muaj niam xwb tsis muaj txiv lawm. Txiv yeej tuag lawm ces nws yeej txawm tias nws yog ib tug tub ntsuag xwb los nws kuj yog cov kwv tij hauv no lawv xeem thiab. Tiam sis nws kuj tsis yog niam txiv ib plab yug, yog kwv tij niam txiv ib plab yug, nws kuj yog kwv tij lub xeem xwb ces lawv los kuj tseem hlub los yeej tsis hlub pes tsawg. Ces nyob los tus tub ntawd yeej yog hais tias nto hluas thiab tsis tau yuav poj niam rau qhov hais tias niam los txom txom nyem thiab tsis tau muaj nyiaj yuav poj niam. Yog li ntawd nyob los rau xyoo ntawd uas thaum lawv tab tom yuav noj peb caug uas muab qoob muab loo hlais kiag tag nrho ntawd, uas yuav noj peb caug ntawd, ces cov kwv tij los yog ib cuab ib xeem hauv los cov phooj ywg uas muaj hnub nyoog li Tub Choj ces tseem tuaj yaum Tub Choj kom lawv mus laij mus yos es saib puas tau nqaij los noj ua tsiab peb caug. Ces Tub Choj los nws kuj tseem xav hais tias yus los yog txom txom nyem thiab, ces cia nrog lawv mus saib puas tau nqaij li cas coj los thiaj li tau nqaij los noj ua tsiab peb caug. Ces thaum lawv tuaj hais rau Tub Choj li ntawd tag, ces tag kis kiag hnub tom qab xwb ces lawv kuj txawm tuaj mus lawm na. Lawv tuaj mus yos ces lawv cov ntawd mas lawv muaj li peb leeg ces ntxiv rau Tub Choj ces plaub leeg ces lawv tuaj mus, lawv tuaj mus deb. Lawv tuaj mus ces lawv yeej tsis yog tuaj mus ze ze tej uas lawv ib txwm tuaj ntawd. Ntawm lawv lub zos ntawd tuaj mus rau tim lub roob los yog tuaj ntawd yog lub roob uas ib yam lawv hais lub roob tsua dub los yog lub hav tsaus. Sab tid mas yeej tsis tshua muaj neeg mus yos li rau qhov sab tid nws yeej muaj muaj cov neeg tuaj mus tsis los lawm. Tiam sis yog hais tias koj yuav yos ze tej theeb tsam uas yus ib txwm tuaj yos xwb ces nws ho tsis muaj tsiaj lawm. Ces cov tsiaj loj ces yeej yog hais tias nyob rau lub hav tsaus los yog lub hav zoov tsaus ntawd tag lawm. Lub hav zoov tsaus no nws yeej keev keev muaj cov tuaj mus yos tsis los los yeej muaj, nrhiav tsis tau li lawm los yeej muaj. Tiam sis yeej vim tsis muaj tsiaj li lawm ces lawv thiaj li tau tuaj mus rau hauv lub hav tsaus hauv. Thaum lawv hais rau Tub Choj ces lawv hais tias lawv tuaj kom ti nkaus ntawm ntug hav tsaus xwb ces pom tsiaj thiab tsis pom li cas los lawv yuav rov qab, yos li ntawd tau li cas los yuav rov qab. Ces Tub Choj kuj tseem xav hais tias yog hais tias mus txog li ntawd xwb ces tej zaum yuav tsis ua li cas thiab. Ces Tub Choj thiaj li tau nrog lawv tuaj, ces thaum lawv tuaj txog rau ntawm ntawd, ntawm lub ntug hav tsaus ntawd, hauv lub ntug hav tsaus hauv mas noog los yog tej tsiaj nruab nrag mas yeej quaj zaws, vim rau hais tias tuaj txog kiag rau ntawm lub ntug hav tsaus ntawd ces nws yeej muaj kiag cov huab dawb dawb los nyob kiag rau hauv ntawd ces zoo nkaus nws yeej tsaus zog sab uas lawv ib txwm tuaj yos txog. Thaum lawv nkag kiag tau rau hauv sab hav zoov los yog hav tsaus hauv, ces nws yeej txawv kiag, huab cua los yeej txawv, yeej hnov txia zes, txias ntxuj ntxiag. yuav tsis zoo li sab nraud. Lawv nkag mus kiag rau hauv ces ua cas txawm cia li muaj muaj nas muaj muaj noog, muaj muaj tsiaj nruab nrag. Ces lawv txawm tua, lawv tua ces lawv txawm tias, Ub, cov yawg, twb tua tau tsiaj nruab nrag los yog cov me no coob lawm ces peb txhob tua lawm, peb mus yos tua cov tsiaj loj, tua npua teb los yog kauv mos lwj tej ntawd lawm xwb. Rau qhov hais tias peb tua cov tsiaj me no xwb ces ntshe yuav coj mus noj los ntshe yuav tsis tau nqaij kav thawm nyob thawm xyoo. Cia peb nkag mus kom tob es peb mus tua cov tsiaj loj. Ces Tub Choj txawm hais rau hais tias, Ub, cov npawg, peb lam tua tej niag tsiaj nruab nrag tej tsiaj me nraum no xwb os, es peb txhob nkag mus tob tshaj qhov no lawm. Yeej paub tias peb mus tob tshaj qhov no yeej muaj tsiaj loj kawg mas, tiam sis yeej muaj muaj cov lawv tuaj nkag rau lub hav zoov no lawv muaj qee tus yeej tsis rov qab los lawm. Kuv xav mas cia peb tua txog li no xwb, peb rov qab, peb lam tua sab nraum no xwb, peb txhob nkag mus kom tob tshaj qhov no. Ces txawm muaj kiag ib tug npawg teb kiag Tub Choj hais tias, Choj, Choj, niag ntsuag li koj xwb tseem ntshai dab tsi thiab? Yus nkag mus puag tod los ho yog muaj tus dab tsi ho muab yus tom tuag lawm los ho kav liam xwb los mas. Niag ntsuag li koj nyob xwb los yeej tsis muaj leej twg quav ntsej os, yeej tsis muaj leej twg hlub os. Es tuaj mus tua no xwb tseem ntshai tuag thiab. Yuav ua cas mus ntshai tuag lawm, npaum kuv tus no muaj niam muaj txiv khov kho no kuv twb tsis ntshai tuag na. Es koj tus koj es yog tib niag tub ntsuag koj xwb tuag los dab tsov noj los tas dawb xwb os, tsis muaj twg txhob twg txhawj. Ces Tub Choj tseem hais tias, Koj yuav hais li cas rau kuv los kuv tsis xav li cas, vim rau qhov hais tias kuv lub neej yeej zoo li no. Es koj yuav hais li cas los kuv tsis thwm xam, kuv tsis xav li cas. Ces muaj ib tug npawg ntawd thiaj tseem hais tias, Txhob hais ntau ntau, peb kav tsij nkag mus kom tob tshaj qhov no peb thiaj li tua laib cov tsiaj loj, los yog peb thiaj li laib cov tsiaj loj thiaj coj mus noj kav tawm thawm nyob thawm xyoo, los thiaj li tau noj nyuag ntev me ntsis. Qhov no tod tsiaj loj muaj tseem muaj coob ho, mus ntseeg kuv mas. Ces peb leeg hais rau Tub Choj ib leeg xwb ces Tub Choj ua tsis tau li cas, Tub Choj txawm cia li tau nrog lawv mus. Tiam sis lam mus xwb, yus lub siab ces yeej ntshai ruj rwg. Vim rau qhov hais tias cov niag no los twb tsis yog yus kwv yus tij tiag tiag thiab, hais lus twb hais lus saib tsis taus yus li. Tiam sis kawg tuaj yuam kev lawm ces lam nrog lawv mus saib tua tau li cas los tau yuav li ntawd. Ces lub sij hawm thaum lawv nkag mus tob tshaj qhov ntawd ces lawv txawm mus rau ntawm ib tug dej, pom kiag ib tug dej. Tus dej ntawd mas nws tsis yog cov dej uas yuav muaj muaj pob zeb yuav ntws ntxeev yog, tus dej ntawd mas nws yog ib tug dej uas ntws tau ntsiag tas zog, dej ntsuab xiab ho hav zoov tsaus nyos. Nkag mus yim tob mas cov ntoo mas yim loj xwb mas, tej tsob ntoo mas loj loj tas zog, ob peb puag ho siab siab puag saum ub. Ces tsaus ntuj lawm ces lawv txawm cia li nyob qhov ntawd, ntawm ntug dej ntawd ces tej niag hmab los loj loj kauv tej niag ntoo loj loj ntawd puag saud. Thaum lub sij hawm thaum lawv nyob qhov ntawd tsaus ntuj ces lawv tseem ua chaw ces lawv tseem muab tej nas tej noog coj los tsav ces coj los ua ntawm phais ntawm tus dej na ces ua cas muaj ib niag npawg yawg tseem hnov kiag ib lub suab hu zoo ib yam li yawg niam hu yawg, Me tub, me tub. Hu kiag peb suab, yog yawg niam lub suab kiag. Tuaj nrhiav kuv li cas na. Ces niag npawg tod tseem Kuv niam hu kuv thiab, nej puas hnov kuv niam hu kuv? ces npawg Choj tseem hais tias, kuv tsis hnov dab tsi na, cas nej ho hnov dab tsi no? Vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces ntshe lawv los lawv yeej hais lus phom phom moj thiab, lawv los lawv yeej tsis tshua leem cai thiab ces ntshe tej niag dab teb chaws ntawd los yog tej niag dab xyw tuag ntawd tseem los hu tas ces tseem tuav kiag lawv cov npe hu ces ua cas kuv kuj tsis nkag siab hais tias cas Tub Choj nws ho tsis hu los yog Tub Choj txiv los yog Tub Choj txiv los tiv thaiv pov hwm pov yawm Tub Choj lawm, Tub Choj thiaj tsis hnov hu xwb los yog li cas, qhov no mas kuj tsis nkag siab thiab. Ces thaum lawv hnov cov suab li ntawd tag los kuj tsis pom yuav ua cas rau lawv thiab, lawv kuj nyob kuj ntsiag to lawm thiab. Ces lawv kuj txawm cia li los ua hmo noj ces lawv txawm yuav muab cov nqaij ntawd coj los ua noj li cas los kuj tsis hnov yuav ua cas li lawm thiab. Tiam sis lub sij hawm thaum lawv ua tau cov nqaij ntawd siav, lawv rau mov noj ces pab niag maj maj ces rau kiag tau xwb ces peb yawg ntawd txawm siv tes los tes ces tsuab los tsuab ces noj nplawg ces Tub Choj hais rau lawv hais tias, cov npawg, nej txhob maj, tso kuv ntaus me ntsis pob ntoos rau peb mam li noj thiaj li. Tuaj tej niag hav zoov loj loj li no yuav tsis tau caiv thiab yuav tsis tau xyuam xim. Ces tseem muaj kiag ib tug npawg hais, yuav mus tseem yuav ntaus pob ntoos ua tsi na, ntaus pob ntoos ob tsam ces peb muab noj tas lawm os. Tej ntaus pob ntoos thov tej ntawd los lawv lub sij hawm lawv yuav pab ces lawv tsis tas thov los lawv pab, ho tseem thov los lawv yeej, yog txawm thov lawv tsis pab ces lawv yeej tsis pab no ces txawm hais ntawd ces Tub Choj tseem hais tias, li cas los txhob hais li ntawd, yus tuaj tej hav zoov loj loj no li cas los tau thov, li cas los yuav tau ntaus pob ntoos rau peb mam noj thiaj li. Ces ib yawg npawg ntawd tseem hais tias, yog koj yuav thov ces koj thov, koj yuav ntaus ces koj ntaus koj xwb os, peb li peb tsis paub paub. Ces Tub Choj txawm xav tias kav liam, yus ntaus tag yus mam li noj los tsis ua cas. Ces Tub Choj tseem ntaus pob ntoos tag, los yog laij dab tag, ces Tub Choj txawm cia li los noj mov. Ua cas Tub Choj npo kiag ib daim nqaij los noj, ua cas qab txawv txawv tsis qab li nqaij nas, tsis qab li tej nqaij qaib qus li, qab tau daim tsuag tsuag tsw tsw pom. Ho Tub Choj ntsia lawv mas cas lawv mas niam noj mas noj ntxais nplaig nplij nploj ho noj yam qab qab tas zog. Tub Choj ntsia ntsia Tub Choj cia li xav xav, Tub Choj cia li, kav liam, yog qab li no xwb ces ntshe kuv tsis noj, cas cov nqaij no qab txawv txawv, kuv lam noj mov dej xwb. Ces Tub Choj txawm cia li muab daim nqaij ntawd pov tseg ces Tub Choj txawm cia li noj mov dej ces lawv txawm cia li hais Tub Choj tias, cas Tub Choj niam xaiv nqaij ua luaj, tej nqaij ntawd qab npaum ntawd los cas niam tsis noj. Tub Choj, zoo nkaus kuv tsis tshua xis, nej kav tsij noj xwb os. No ces lawv txawm, o yog, koj ces tau tsawg lawm, koj tsis noj peb thiaj tau ntau. Ces lawv txawm cia li noj, lawv qhuas ntxhias noj qab li qab xwb. Tiam sis Tub Choj ces lam noj mov dej xwb. Los rau hmo ntawd lawv pw ib hmos, ib chim ib tag hmo, ces cia muaj ib co huab dawb dawb los tsau kiag lub hav zoov ntawd ces lub hli cia tawm kab kab puag saum ntuj ntsa rau hauv hav zoov ces cia zoo yam cia qaim hli ces muaj huab ces Tub Choj tseem dim dim zis, Tub Choj tseem sawv los tso zis ces Tub Choj ntsia cas ua cas tej niag hav zoov no cas yuav mus txawv ua luaj no, yog yos hav zoov los txog tam no, kab ib tug kab tawm tsau lawm yeej tsis quaj, ho ib tug kab npis dab tsi los yeej tsis quaj li, tej niag hav zoov no txawv tag npaum no, nyob tib lub ntsiag to no xwb, ho yuav mus muaj tej niag huab no, nyob nyob pw pw tej thaum ces hnov tej lub suab plas taub laub quaj quaj puag pem khaum roob los puag nram qab ha, puag saum cov ntoo siab siab tuaj. Ces Tub Choj txawm cia li kuj tsis xav dab tsi, txawm cia rov qab los pw, ces Tub Choj txawm cia rov qab tsaug zog. Pab yog ntawd ces tsaug zog ua qab loj li loj yeej tsis xav txog dab tsi. Yog li tag kis ntawd kiag thaum sawv ntxov xwb, lawv kuj txawm cia li tau los ua tshais noj ces Tub Choj kuj tsis nrog lawv noj cov nqaij ntawd li qub thiab, Tub Choj kuj noj mov ntse dej xwb. Ces lawv txawm cia li nyias tawm mus yos nyias. Tub Choj txawm cia li raws roob ntawd tod lawm ho muaj ib yawg ces txawm cia li mus rau nram hav dej lawm ho ob yawg ntawd ces ob yawg ntawd ob yawg plhom plhom noj ua ke ces nkawd txawm cia li mus ua ke rau pem nce pem roob. Nkawd nce mus txog pem roob ces txawm muaj ib tsob ntoo loj tas zog. Tsob ntoo ntawd mas loj peb puag, siab siab puag saum ub. Ob yawg ntawd los txog ntawd, ob yawg ntawd tseem, Ub, tsob yawg ntoo loj npaum no, khav lam nyob ze tom tsev los yog tom zos mas kuv muab kaw coj mus ua tsev kiag xwb, coj mus ua taws kiag xwb. Thaum tsob ntoo ntawd txawm cia li nrov qev tej loj loj ib yam cov ntoo thaum cua tuaj cua ntsawj nrov tej ntawd ces ob yawg ntawd tseem cav hais, Yog cas niam muaj plhus ua nrov nqaj to rau kuv xwb ne yog kuv xuas riam tsuav koj ces koj txia dej ntsuav ntag ho no ces yawg tseem hais li ntawd ces tseem sib rov qab nrov qev no ces ib yawg ntawd txawm npab, Twv kuv lawm, kuv sim xuas riam muab nws ntov kiag ho. Tseem xuas riam coj mus tws kiag ntawm tsob ntoo ces ub tawm ntshav liab pes vog los ho ntws cuag dej xwb tiam sis ho yog tib co ntshav liab ploog ces ua cas tsw nyoos txiag ces ob yawg ntawd cia li, Ub yuv, thaum no ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj ces ob yawg cia li khiav ntawm pem rov qab los nram chaw no ces cia li los nyob ob niag tshee. Ho ib yawg ces ib yawg npawg ces nws mus ntag lauj. Nws mus ces ua cas nws mus ces nws txawm mus pom ib tug mos lwj noj noj zaub ces cas nyob kiag tom ib tsob qab ntoo loj tas zog, tsob ntoo mas loj loj, ib puag ncig ntawd mas tib co ntoo loj loj ces tsob ntawd tsob loj sab plaws nws tseem nyob ntawd ces ua cas nws tab tom taw kiag phom rau tus mos lwj tod xwb, ua cas yog kiag tib tug niam tais pog laus hnav ib ce khaub ncaws Hmoob laus laus puag thaum ub. Cas nws muab rab phom ntawd tshem kiag saib kuj yog ib tug mos lwj thiab xwb. Ces nws tseem xav tsis txawj tag nws tseem npab, ua cas kuv taw kiag phom rau ho yog ib tug niam neeg, tshem kiag phom rau ho yog ib tug mos lwj, es yog ua cas tiag? Ces nws txawm rov qab muab rab phom taw ntshis rau, ua cas ho yog tus mos lwj lawm thiab xwb. Tshem kiag kuj yog mos lwj lawm thiab xwb. Ces nws tseem, tej zaum puas tas kuv qhov muag txaij xwb. Ces yawg tseem rau ntua rau tus mos lwj ib sab ntsag ntawd ces teb ib phom nkig nkuav hav zoov nrov nqaj to ntxhe laws. Ces yawg txawm cia li mus nkag nav mus txog tod saib cas tus mos lwj tseem tuam tuam tes tuam tuam taw. Yawg tab tom tswm tswm tau ib teg phom rau yawg rov qab coj los loos tib teg tus mos lwj hauv pliaj ua nws tus mos lwj zuav zog. Ces yawg tsawv nkaus tus mos lwj ntag na. Tsawv nkaus ua cas tus mos lwj muag me muag lob muag lim, ces ua cas ntawm cov qhov phom ntawd ces ka cib tawm zaws hauv los ho cib tawm tib co kua lwj dub dub tas zog los. Tus mos lwj ces cia li xiav xiav zoo nkaus twb tuag tau ob peb hnub lawm. Nws tsam tsam ces tus mos lwj cia li tsam ces yawg pom ntawd ces ub yawg cia li ntshai ces yawg cia li poob plig ces yawg cia li ceeb qhov ntawd ces yawg cia li dhia, yawg rab phom yawg twb tsis khaws yawg cia li dhia puag pem los rau puag nram chaw nyob no ces yeej yog ib qho deb tsawv thiab ces yawg dhia dhia los ces hnov ib co suab dab tsi mas hu yawg lawv qab mas tsis paub hais li. Yawg dhia dhia mas lub suab cov suab ntawd mas yeej raws yawg mas raws puag pem los ntag lauj. Thaum yawg dhia los txog ntua nram no ces ua cas cov suab ntawd txawm cia li ntsiag zog lawm ces Cov suab ntawd ces zoo nkaus cia sib faib nyias mus nyias li lawm. Ces yawg tseem los nyob rau tib tug tsheej tsheej ces ob yawg ntawd yeej los rauv tau ib lub qhov cub rau ntawd ces ntawd ces twb tav su dua lawm tiam sis zoo nkaus hnub ntawd yeej tsis pom hnub ho zoo ib yam li hais tias pos pos huab ho tsaus tsaus zoo yam lub ntuj tsaus tsaus. Ces txias txias ces yawg los rauv taws, yawg los tsij tsij taws, yawg los zaum ntawm qhov cub ntawd ces yawg yeej tsis tau luag hais rau leej twg. Ob yawg ntawd los ob yawg ntawd yeej tsis tau luag hais rau yawg thiab. Ces ho hais txog nyob ntawm Tub Choj ces Tub Choj thaum Tub Choj raws kiag laj roob ntawd tod ces Tub Choj mus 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 ces nas noog los yeej pawg lug thiab tiam sis cas zoo nkaus cia muaj ib yam dab tsi ua rau Tub Choj nyuaj siab, Tub Choj yeej tsis qab siab tua. Tub Choj cia li lam tau lam mus saib puas ntsib tsiaj loj lawm xwb ces Tub Choj mus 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 cas tseem ntsib kiag ib tug kauv ntag, ib tug lau kauv, ib tug txiv thais kauv loj loj tas zog ces Tub Choj xav, ub, cas tus kauv ntawd mus zoo nkauj luaj li. Tub Choj xav tias yuav tua los tsis tua ne. Tej tug kauv loj loj li no yus twb tsis tau tua dua, yus tsuas tua tej tsiaj dau dig xwb, tua ntshai tsam tua tsis tuag nws ho los muab yus ua cas. No ces Tub Choj tseem xav xav li ntawd xwb, ces ua cas tsaus huab zuj zus, tsaus huab zuj zus, ntuj dub zuj zus, ntuj dub zuj zus ces ua cas Tub Choj txawm cia li pom kiag ib tug zoo yam ib tug ntsuj, ntsuj duab ntsuj huab ntawd zoo ib yam li Tub Choj txiv ntawd lauj. Tseem yog kiag tus kauv ntawd ces nws tseem txiav kiag ua thooj huab ntawd ces txawm los kiag ntawm Tub Choj ces txawm hais Tub Choj hais tias, Me tub, koj txhob tuaj nyob tej no, tej no tsis yog chaw nyob, es koj cia li rov qab mus tsev kom sai li sai tau, nws thiaj tsis muaj teeb meem rau koj mog me tub. Ua cas thaum Tub Choj txiv hais kiag li ntawd xwb ces Tub Choj tseem cia li rov qab meej meej pem huab tej ntawd ces txawm cia li rov qab ib nyuag kaj zog qub. Ces Tub Choj txawm cia li xav tsis txawj tag tias ua cas kuv txiv twb tuag lawm ntev ua cas hnub no kuv txiv ho tseem rov qab los hais tau li no rau kuv. Tej zaum no mas ntshe yog kuv txiv yuav muaj teeb meem dab tsi kuv txiv los qhia rau kuv ntag lauj. Tub Choj tseem xav xav li ntawd ces Tub Choj txawm cia li, Yog zoo li no lawm ces rov qab mus, rov qab mus hais cov npawg peb mus tsev rau. Ces Tub Choj txawm cia rov qab los puag pem, pem los rau ntawm qhov chaw nyob ces Tub Choj los txog ntawm lawv ces Tub Choj txawm los nug lawv, Nej tua puas laib dab tsi ua cas nej tseem siv los txog ntawm nej tag los? Ces ib yawg npawg txawm hais, yawg npawg nws mus ib leeg nws txawm hais, Ub, Tub Choj, kuv kuj tsis paub tias ob yawg mus li cas tab sis kuv mus pem ces kuv mus tua ib tug mos lwj ces zoo li ntawd zoo li ntawd, zoo kiag tib yam li qhov uas tus npawg ntawd nws mus pom no ces tseem hnov tej suab, tej suab zoo nkaus ib yam li muaj ib co neeg coob coob, lawv pheej hu hu kuv caum kuv qab los txog no tiam sis los txog no ces ho ntsiag lawm. Ces Tub Choj txawm xav tias, Ub, ua cas lub hav zoov no yuav muaj txwm xeej cawv luaj li, kuv los kuj ntsib qhov teeb meem zoo li ntawd thiab. Ces ob yawg ntawd txawm cia hais, Neb qhov mas tseem zoo li neb xwb, wb qhov ces ua cas wb mus txog pem ces wb txawm mus hais li ntawd tsob ntoo ces tsob ntoo txawm cia li ua li ntawd rau wb ces kuv npau taws ces kuv txawm cia li xuas riam tsuav tsob ntoo no has cas txawm cia li tawm ntshav los li ntawd mas txaus ntshai tiag tiag, sim neej no tsis tau pom cov ntshav es yuav tawm hauv tsob ntoo los li ntawd. Lub hav zoov no ces ntshe muaj sia lauj. No ces thaum hais lo lus poob thav ntawd xwb ces tej xyoob tej ntoo ntawd ces txawm cia li nrov qev qev nrov cuag npaum nkaus cua tuaj nplawm ntxias xwb ces ub, lub hav zoov ntawd cia li dub zus dub zus dub zus ces Ua cas nkawd saib ua cas lawv lub qhov cub twb tuag lawm, lawv twb tsis nco qab tsij ces lawv lub qhov cub twb tuag ces dub zus dub zus dub zus ces Tub Choj tseem tsij tsuag tsuag hlo tawm rau ces lub qhov cub ib nyuag ntsaj zog ces ib nyuag ntsiag zog qhov nrov nrov ntawd. Ces Tub Choj thiaj nkag siab tau, tau qhov peb ho nyob tau li no los thiab cov suab ntawd ho tsis nrov tsis ua cas los ntshe yus rauv taws li no ntshe nws sov ces nws ua rau tej dab tej ntawd ntshai los yog ua cas lauj. Ces Tub Choj tseem rauv taws, ob tug npawg ntawd tsheej ob tug npawg ntawd tib co ces nyob tib co ntsej muag puas tag ces tsaus ntuj lawm thiab lauj, lawv los tsev los los tsis laib. Ces xyov lawv los tsev los tsis laib ces lawv thiaj li txawm cia li rauv taws tsis ua hmo noj li ntag, ntshai dhau lawm. Lawv nyob tos kaj ntug lawv los tsev xwb tiam sis ua cas nyuam qhuav nyob txog tsaus ntuj tib pliag xwb cas txawm sim hnov ib co suab tsis mas nrov lawm zuag zaws zuag nrov mloog tsis tau ib lub suab li. Lub suab mas xyov nws nrov nws dab tsi li, nrov zoo li muaj ib co neeg coob coob sib tuaj sib yaum kom mus caum npua teb, nrov li muaj neeg cuab npua, nrov li muaj neeg cuab ub cuab no, nrov li muaj me nyuam yaus ua si npawg ntia. Thaum lub sij hawm nrov muaj ceem ntawd mas cov huab ntawd mas tsaus tsaus tas zog tiam sis lub hli mas yeej nra paug xwb. Ntsia mas ntsia tau lub hli tshiab khiv puag saum ntuj xwb. Lawv ntsia tej xyoob tej ntoo ntawd cas txawm cia li muaj muaj yam, muaj tej yag teeb liab liab yas yas nyob puag saum tej ntsis ntoo txaus txaus rhiav, ho suab npua los quaj nrov zeb nrov zeb puag tim tej tuaj nram tej tuaj. Hnov tej lub suab sib hu ib yam li sib tua sib hu kom pab, txaus rhiav txias zias txias to puag pem tej tuaj xwb. Ces ua rau lawv haj yam tsis tau luag ces Tub Choj thiaj li hais rau lawv hais tias, cov npawg, yog zoo li no na, yog peb tseem nyob ntev tshaj qhov no, pliag peb cov taws no tas thiab peb tsis tau luag mus txiav thiab, peb los peb tseem tsis tau xav kom peb txoj sia los xaus zoo li no, ces peb yuav tsum tau peem tiag tiag kom dhau na. Kav tsij npaj nej cov khoom dab tsi tsis yuav, tej nqaij tej mov koj tsis yuav lawm, kav tsij npaj kiag kom tau yam uas yuav nqa tau xwb no ces peb yuav rov maj mus. Ces lawv tseem cia li npaj zuag ces zuag ces, lawv txawm cia li thau kiag tau ib leeg ib tug ti taws ces yoj kom liab txim liab vog liab vog los ces lawv khiav lauj. Lawv khiav ces ua cas cov suab ntawd cia li zoo yam li raws lawv qab li na. Cov suab ntawd cia li nrov raws lawv qab ces lawv txog twg los cov suab ntawd yeej txog twg li. Tej xyoob tej ntoo ntawd ces zoo nkaus yeej tsis hnov ua cas li thiab tiam sis cov suab ntawd ces yeej raws lawv li. Raws lawv ces lawv los txog lub hav no los yeej txog lub hav no, txog lub hav tid los yeej txog lub hav tid. Ua cas tseem cia li muaj kiag ib txoj hmab hlauv kiag puag saum ib tsob ntoo siab siab los tsawv nkaus ib tug npawg ntawd ces muab kiag ib tug npawg ntawd zawm kiag caj pas ces muab kiag rub puag saum ub, rub rov qab rau puag saum ub ces ua cas lawv ntsia ces lawv ces ua tsis tau li cas li ces ua yog, yog npawg ntawd yog daig siab npaum ntawd yog yus tseem nyob qhov no ib pliag ntshe cov hmab saum yog rov qab los muab yus cab mus ua ib tug ntxiv thiab ntshe haj yam yuav tsis tau mus lauj, peb mus lauj. No ces ob yawg ntawd nkawd tseem xav tau ib lub tswv yim siab phem no, nkawd txawm xav tau hais tias yuav muab Tub Choj ntaus kom Tub Choj tuag nyob rau ntawd. es kom Tub Choj txhob mus tsis tau es kom lawv niag dab ntawd raws los txog ntawd ces lawv zov Tub Choj no, ces kom lawv txhob raws ob niag npawg ntawd. Ces nkawd ob niag kwv tij ntawd tseem xav xav ces lawv los los ces nkawd tseem tso Tub Choj ua ntej ces Tub Choj tseem ua ntej ces Tub Choj tseem xav ub, yog mus txoj kev twg, peb tuaj yog tuaj li cas no. Tub Choj tseem hais lo lus ntawd xaus kiag ces nrov thooj Tub Choj taub hau ces Tub Choj txawm cia xa lus ces txawm cia tsaus muag kiag ntawd. Ub, thaum Tub Choj tsis nco qab lawm ces ob yawg ces cia li khiav mus ces ua cas ob yawg khiav npaum cas los lub suab ntawd yeej tsis, dab tsi, yog nws tias yuav zov Tub Choj tod li, ob lub suab ntawd cov suab ntawd yeej raws ob yawg nraim ntag. Ub, thaum no ces Tub Choj tsaus muag rau ntawd ces Tub Choj txawm cia npau suav ces txawm cia hais tias nyob rau hauv lawv ib lub zos hauv, Tub Choj mus poob rau ib lub zos. Thaum Tub Choj mus txog hauv, ua cas Tub Choj pom cov neeg hauv mas zoo yam lawv chim chim tas zog, lawv sib tw nthe hais tias muaj ib co nyuj mas tuaj muab lawv cov nplej noj mas, muaj plaub tug nyuj tuaj muab lawv cov nplej noj, tiam sis muaj peb tug ces noj tas ntau tiag tiag, ib tug ces noj kiag ib los xwb, noj kiag ib teg nplej xwb ces noj kiag ib tsob nplej ces cas zoo nkaus lawv nthe ces nws txawm khiav rov qab lawm ho. Muaj peb tug ntawd ces noj noj lawv cov nplej tas ntau ces lawv caum ces khiav lawm. Ces lawv ua tsis tau li cas no lawv thiaj li nthe ces lawv ib co lawv tseem mus caum lawm es lawv caum tau ces lawv muab tua kom tuag, lawv muab tua coj noj, vim rau qhov tias noj lawv cov nplej ntawd ces lawv tsis txaus siab no ces ub, thaum Tub Choj hnov kiag hauv npau suav ntawd Tub Choj xav, tseem xav tawm ces Tub Choj mam xav kiag ub, cov nplej ntawd ces ntshe yog tej nas tej noog uas Tub Choj lawv tuaj tua ntag. Tub Choj noj tib kaug ntawd Tub Choj noj tsis tau, Tub Choj muab nti pov tseg ntawd, pab yog ntawd noj heev npaum ntawd tej zaum ntshe yog qhov ntawd ntag lauj. Ces Tub Choj thiaj tau thov Tub Choj txiv, thov Tub Choj txiv hais tias kom Tub Choj txiv pab coj Tub Choj kev tawm kom dhau ntawm lub hav zoov ntawd, rau qhov tias Tub Choj tseem tshuav Tub Choj niam, Tub Choj tsis tau xav tuag, los yog Tub Choj tseem xav xav nrog Tub Choj niam nyob, ces ntshe Tub Choj txiv kuj nrog nraim Tub Choj thiab. Tub Choj txiv thiaj li tau tso ib tug thwj tim los yog ib tug coj kev los ib tug noog dawb dawb li cov ya lwm ces Tub Choj tseem ua dab tsi yog toog ua qhov muag qaib ntsia pom ces tseem tsim, tsim kiag los ces ub, ua cas tus noog ntawd yog ib tug noog dawb dawb ho ci ci, ces txawm cia ya los lwm Tub Choj ces ua cas cia ua rau Tub Choj qhov niag mob mob ntawd ces tsis tshua hnov mob lawm ho ua tej qhov ncauj qhov ntswg los los ntshav ntawd ces txawm cia tu lawm ces ntshav twb khov tag tab sis txawm cia ua rau tsis hnov mob lawm ces nws txawm cia ya mus ces Tub Choj txawm cia raws tus noog ntawd. Tub Choj raws, Tub Choj raws raws raws, ces rov qab los hais txog ntawm ob niag kwv tij, ob niag npawg ntawd. Lub sij hawm thaum ob niag npawg ntawd los, nkawd los txog kiag rau puag tom ib tog kev tom no twb yuav hla tus ntug uas lub hav zoov tsaus ntawd, ces nkawd los pom kiag ib tug txiv yawg laus ces tus txiv yawg laus ntawd tseem nyob ntawd ces tseem tua ib rab riam. Tus txiv yawg laus tseem hais tias, Ub, ob tug me tub, neb yuav mus dab tsi? No ces nkawd txawm tias, Ub, txiv ntxawm, thov koj pab wb thiab. Muaj dab, lub hav zoov no muaj dab. Thov koj pab wb thiab, wb tsis tau xav tuag txiv ntxawm. No ces tus txiv ntxawm thiaj tseem hais rau nkawd tias, Ob, tau kawg, tiam sis neb ib tug ntawm neb yuav tsum tau tso ib tug tseg, ib tug yuav tsum tau txov ib tug txoj sia los rau kuv, kuv thiaj yuav pab ib tug, vim rau qhov kuv yuav pab tsis tau neb ob leeg. Thaum lub sij hawm tus yawg ntawd hais ntawd tag, ces ib tug npawg uas yog tus hlob, nws txawm xav hais tias yog nws tseem tsis tua tus kwv pov tseg thiab ces ntshe tus hlob yuav tsis dim no ces nws txawm cia li thau kiag nws rab riam coj los nkaug kiag pem tus yau nraub qaum, tus yau tsis tau ceev faj, ces nws txawm tib nkaug ces tus yau cia li teb txog pas ntshav tawm los. Ces nws thiaj li hais rau tus hlob hais tias, Tij laug, ua cas koj ho tua kuv li no? Ces tus tij laug ua tub qhov muag tua neeg rau tus yau ces kuv yuav tsum tua koj kuv thiaj li dim no. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb, tus yawg txiv ntxawm ntawd nws txawm cia li luag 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 ces nws txawm cia li yaj ntshis ploj ntshis ploj kiag nrog qhov ntawd mus lawm ces ua cas cov suab uas hu nkawd ntawd ces ho yog tseem hu heev tshaj qub. Ces tus kwv ces ob ntsais muag ob ntsais muag ces tus kwv cia li tuag tib tug qhov ncauj npuav ntshav. Ces tus tij laug thiaj li, ub, yog mam xav txog kiag hais tias zaum no ces raug dag lawm lauj. Kuv muab kuv tus kwv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav ua cas, tshuav kuv ib leeg lawm xwb os. Li cas los yog no kuv kav tsij khiav tiag tiag lawm xwb. Ces yawg khiav ces yawg nyuam qhuav khiav mus kiag dhau kiag ib sab hav sab tid xwb ces yawg tus kwv tseem sim hu kiag yawg, Tij laug, tos kuv, tos kuv, kuv tsis tau luag tij laug. Ces yawg tseem hnov kiag ntawd ces yawg tseem xav kiag hauv siab na, Ua, kuv tus kwv kuv twb muab nkaug tuag kiag tid, kuv twb pom kiag ntawm qhov muag cas nws ho tseem hu hu kuv li ntawd thiab, los yog nws tsis tau tuag nws sawv rov qab los lawm na. Tab sis nws lub siab yeej xav kiag hais tias, Tej zaum ntshe yeej tsis yog lawm, rau qhov tias kuv yeej muab nkaug tuag kiag ntawm kuv lub qhov muag, kuv yeej pom ntsoov tus tid ces ntshe yog dab lawm xwb, kav tsij khiav xwb lauj kuv. Ces tus tij laug tseem khiav lauj, khiav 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 los txog kiag ntawm muaj ib co hmab ntau ntau tas zog. Tus tij laug los dawm ib txoj hmab ntog kiag, ces tus tij laug tseem saib kiag tias yog dawm dab tsi. Ua cas yog kiag tus npawg uas raug txoj hmab muab soo coj mus dai tuag puag saum tsob ntoo siab siab saud, yog tus npawg ntawd. Ua cas nws ho nyob ntawd tuav rawv tus tij laug ntawd ob sab ceg, ces tsis tso li ntag. Ces nws tias, yawg ntawd tseem hais rau tus npawg tij laug ntawd hais tias, Nrog peb nyob, tsis txhob mus no. Ces tseem hais kiag li ntawd rau tus npawg los yog tus tij laug no ces tus tij laug hlob ntawd cia li tsawv nkaus yawg ob rab riam, yawg rab riam coj los nphawv nphoov nphawv nphoov rau tus npawg ntawd sab tes los yog ob sab tes. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb ces ua cas cia li muaj kiag ib lub ntsis ntoo cia li poob kiag puag saud los, lub ntsis ntoo qhuav qhuav poob kiag los ntsawm kiag tus tij laug, tus npawg hlob ntawd. Eb, tus npawg hlob ntawd ua nws tuag kiag ib tsig ces nws sawv los ces nws rov qab tsim dheev los ua cas muaj ib co neeg coob coob nyob nplawg ntias vij vog ces txawm cia li muaj kiag ib tug qhov muag liab ploog ces tus ntawd yog tus coj ntawm lawv pab ntawd ntag. Tsawv ib rab riam ntev ces nws ntsia kiag ces tus yawg ntawd ib fiav ntaj tuaj, ib fiav riam tuaj ces tus npawg hlob lub caj pas poob thav. Ces lawv cia li muab tus npawg hlob phua, muab txhoov lauj, ces tus npawg hlob ces cia li los tuag li ntawd. Peb tug kwv tij ntawd ces cia li los tuag li ntawd. Tshuav kiag tus tub choj xwb. Thaum no tus tub choj thiaj li khiav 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 raws tus noog ntawd. Thaum nws khiav los ces hnov ib co suab ces yog kiag peb tug npawg ntawd peb lub suab hu nws, hu hais tias kom tos lawv, tos lawv sawv daws mam mus ua ke. Thaum no ces Tub Choj yeej tsis quav ntsej lawm vim tias lawv siab phem heev, lawv tseem muab Tub Choj ntaus li ntawd thiab. Tub Choj tsis muaj kwv tsis muaj tij ces lawv saib tsis taus Tub Choj, lawv muab Tub Choj ntaus li ntawd kav liam, nyias mam peem nyias, leej twg dim los leej twg ho xam tus ntawd muaj hmoo. Ces Tub Choj thiaj li khiav tsis saib qub qab ces khiav los dhau plaws tus ntug uas zoov hav zoov tsaus ntawd. Lub hav zoov tsaus ntawd ces ua cas tab tom lub hnub tab tom pib ci kiag puag tim ob ntug liab ploog, lub hnub tsis tau tawm sis nws yeej ci rau cov huab ces tab tom ci liab ploog ces ntsia sab tom qab ces ua cas pom kiag peb tug npawg sawv nreg nroo tom ntsia rau yawg, ntsia yawg ces co tes ces yawg haj yam ntshai lauj, ces yawg ces khiav tiag tiag xwb. Thaum ntawd ces tus noog ho pawv lawm ces peb tug ntawd los raws ho los hla tsis dhau lub hav zoov ntawd, hla tsis dhau cov huab thaiv lub hav zoov ntawd li. Lawv cia nyob lawv tod ces lawv ntsia ces Tub Choj khiav los dhau ces lawv cia rov qab nkag ntawd rau tom hav zoov tsaus xwb. Ces yog li ntawd Tub Choj thiaj li tau rov qab taug txoj qub kev los thiaj li los tshwm rau lawv lub zos. Thaum Tub Choj los tshwm kiag rau hauv lawv lub zos ces Tub Choj ces lub siab ces xav kiag tias zaum no ces tej zaum kuv yuav dim lawm. Ces Tub Choj thiaj los kiag rau tom tsev ces Tub Choj niam niam qhov sawv los ua tshais noj xwb ces Tub Choj los quaj quaj rau lawv hais tias cov npawg ntawd lawv siab phem, lawv mus los lawv tseem ua li ntawd rau Tub Choj thiab, lawv tseem ntaus Tub Choj li ntawd thiab, mas tsis paub hais tias lawv rau qhov twg lawm no. Ces lub sij hawm thaum lawv los txog ces Tub Choj los hais rau lawv cov niam cov txiv ces lawv thiaj li hais rau Tub Choj hais tias lawv yuav mus ua tsi tim lub hav zoov tid. Lub hav zoov tid ib txwm cov neeg lawv yeej tsis mus, es lawv yuav mus dab tsi tid? Ua cas lawv yuav mus tim lawv ho sim noog lawv cov laus, es lawv ho cia yuav tawv mus li ntawd? Tub Choj thiaj hais rau lawv hais tias Tub Choj, thaum lawv hais mas lawv hais tias kom mus txog ntawm ntug ntawd hav zoov tsaus ntawd los xwb, tiam sis thaum mus txog tid lawm ces peb tug npawg ntawd cia li yuam lawv kom lawv cia li nkag mus rau hauv no ces Tub Choj ua tsis tau li cas, Tub Choj thiaj li tau nrog lawv mus. Tiam sis lawv thiaj li tau muaj tej teeb meem ntawd los txog li ntawd. Tub Choj los hais li ntawd rau lawv tag ces lawv kuj muab Tub Choj cem cem thiab. Lawv cov niam cov txiv lawv kuj quaj quaj thiab ces kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Lawv thiaj li kav liam xwb rau qhov hais tias txawm coj mus rov qab mus coj los ntshe yeej mus tsis tau lawm, vim rau qhov tias lub hav zoov hauv nws yog ib lub hav zoov muaj neeg mus tuag coob heev lawm. Cov phooj ywg sawv daws, txoj dab neeg no kuv tsuas muab los hais li no xwb. Txawm tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo los nej ho sau ntawv qhia thiab, es kuv thiaj li paub hloov thiab kuv thiaj li paub xyaum qhov kom zoo los yog thiaj paub hais kom zoo mloog rau peb sawv daws peb thiaj tau mloog dua rau lwm zaj es kom nws zoo mloog zog los nej ho pab hais thiab pab qhia thiab. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm txoj dab neeg no mog.